АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ذاكر من ذكره. Ша хьехийнарг хьехош волчу Далла хастам бу. Къудси хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волчу Дала боху аьлла, дийцина ду-кх: «من ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي». Веза хилла волчу Дала бохуш ду: «Со хьахийнарг ас и хьахор ву», аьлла. Со цхьана тобанна юкъа хьахийнарг, цхьана тобанна юкъа хьахор ву ас иза. ТӀаккха ша хьахийнарг веза хилла волчу Дала хьехош ву. Веза хилла волчу Дела ша волчу меттехь цо и хьахийна велахь, ша волчу Дала ша хьахош ву иза. ТӀаккха Дела цхьана тобанна юкъа хьахийна велахь, цуьнан тобанал дикачу тобанна юкъа хьахош ву веза хилла волчу Дала. Вай Дела хьехош Ӏаш ду кху чохь, тӀаккха веза хилла волчу Дала вай хьехош ду дуй. Цунах бусалба стаг шек хила оьшуш дац, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала боху бохуш дийцина хьадис иза долу дела. Дала боху аьллачух бусалба стаг тешаш волу дела, пайхамар боху аьлча бусалба стаг тешаш волу дела. Ша хьахийнарг хьехош хилла волу Дела ву иза. «يتولى الصالحين ويثيب الذاكرين». Дикачу нахана тӀехӀоьттина ву и Дела. Дикачу нехан вели ву иза, дикачу нехан гӀоьнча ву иза. Церан гӀуллакхана тӀехӀоьттина ву и Дела. Ша хьехош волчарна ял луш ву и Дела. «ويزيد من شكره», шена шукур динарг оцу диканехь сов воккхуш ву и Дела. Веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь боху: ша хьехийнарг, шена шукур динарг, шена шукур делаш, шена шукур динарг ша кхин диканехь сов воккхур ву шуна боху. ТӀаккха ша хьехийнарг, шена шукур динарг диканехь сов воккхуш ву и Дела. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша шена шукур дахь, ша оцу шукур, оцу диканехь шу сов даха аса Ӏийр вац ша, боху веза хилла волчу Дала. «أحمده سبحانه», оцу Далла хастам бо вай. И Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀена ву. Оцу Далла шукур до вай. «ونتوب إليه ونستغفره». Тоба а дина оцу Деле дерза вай, веза хилла волчу Дала боху: «وتوبوا إلى الله جميعا». ХӀай нах, Деле дерзалаш, тоба а дай, шу декъала хир ду. Тоба а дина шу Деле дерзахь, шу декъала хир ду. «ونستغفره», Деле гечдар а доьху вай. Шега гечдар дехалаш бохуш, веза хилла волчу Дала боху дела. Аша шега гечдар дехахь, ша диканаш совдохур ду шуна, дуьненан ниӀматаш, эхартахь ялсамани. Дела хьахийнарг цкъа а ял йоцуш висина вац. Далла шукур деш волу стаг Делан ниӀмат дӀахаьдда дац цунах. Даима а Дела хьехавар, Дела иза маттаца хьехавар, дагахь латтавар, ахь хьан даг тӀехь дерг ду боху оцу матто хьахолуш дерг. Хьан даг тӀехь дерг оцу матто хьахолуш ду, оцу хьан даг переводчик бу боху, и мотт дуй, хьан даг тӀехь дерг дӀакхачош дуй. ТӀаккха даг тӀехь Дела хьехавар делахь, маттацанний Дела хьехавар гучудоккхуш ду, маттацанний Дела хьехийчи, дагцанний Дела хьехийчи, ша хьехийнарг иза цунна ял ца луш и вуьтуш вац веза хилла волчу Дала. Шена шукур динчунаг иза диканах хадош вац Дала. Веза хилла волчу Дала бохуш, Къуръан аят даим вай дуьйцуш ду, шен диканна аша шукур дахь, ша кхин диканаш дийр ду шуна, шен диканна аша керстанал дахь, цунна дуьхьал Ӏазап лур ду ша, веза хилла волчу Дала бохуш ду. Иза Делан закон ду иза, Делан Ӏадат ду иза, Делан суннат ду иза, Дала тӀедожийна ду иза. Шен диканна, хӀара Дела, хӀай Дела, хӀара дика ди-кх ахь, ахь ца динехьара хир дацара-кх аьлла, адамо шена шукур дар и Далла дезаш хӀума ду, и дезар совнаха, и дезна а ца Ӏаш кхин а хьалха ша динчу диканал кхин алсам дика деш ду Дала. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца, шеца накъост а воцуш, ша цхьаъ волуш кхоьллина а долуш, ша цхьаъ волуш кхобуш а долуш, тӀаккха и цхьаъ волу Дела цхьаъ во вай. Шеца накъост а воцуш. Юха тоьшалла до вай: «ونشهد أن محمدا عبده ورسوله». И Мухьаммад, и Делан лай хиларца а, Делан элча хиларца а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Дела хьехийначарех уггар лакхарниг вара иза, Далла шукур динчарех уггар хьалхарниг вара иза. Делера салам-маршалла цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан суннатана тӀехь мел болуш болчарна къематде кхаччалц вайна а, цаьрца санна. Бусалба стаг даима а Делах кхераш хила везаш, даима а Дела дагахь латто везаш. Делах кхерар, Дела дагахь латтор. Бусалба стаг ша волчу меттехь а, бусалба стаг цхьана нахана юкъахь волчу хенахь а Дела дагахь латтор. Оцу Далла Ӏибадат дар, Дала тӀедожийна долу Ӏибадат даим дар. Оцу Далла сужуд дар, Дала тӀедожийна хила долу фарз сужуд. ТӀаккха Дала де аьлла хила долу диканаш дар. Оцу тӀехь бусалба стаг даим хила везаш ву. Бусалба стагана веза хила волчу Дала ша хьехавар тӀедиллина. Дела хьехавар оцу адам кийрахь долуш даг тӀера хьан хьехош ву и Дела. Адам кийрахь долуш долу дог ша веза хила волчу Дала кхоьллина долу кхидолу Ӏалам санна, кхидолу адамаш санна, оцу адам кийрахь кхоьллина долчу дагна а, кхидолу адамашна а, кхидолу догӀмашна а оьшуш дерг оьшуш ду. Кхидолу адамашна хи ца хилча а адам ца мега, яа ца хилча а адам ца мега, оцу дега кхача, оцу дега догга иза и хьагделча, цунна луш долу хи санна, оцу даго хьехош волу Дела ву. И догга тӀулг санна, тӀулг санна чӀагӀделла а хуьлу иза, тӀулгал чӀогӀа чӀагӀделла а хуьлу и догга. Дала Къуръан чохь боху: «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار». Цхьаболчунех, и меттехь Къуръан аятехь далийнарг керстанех, мунепикънех дегнаш ду, цигахь далийнарш ду иза. Оцу керстанех дегнаш тӀулгаш санна чӀагӀделла ду хьуна боху, тӀулгех хи а долу боху веза хила волчу Дала. ТӀулгех хи а долу, тӀулг-м эккхаш хуьлу, тӀулг-м каглуш хуьлу, оцу керстанех дегнаш тӀулгел а чӀогӀа ду аьлла, метта масал далийна. Иштта и дегнаш, адамийн дегнаш тӀулгаш санна чӀогӀа а хуьлу. ТӀаккха арахь дӀадуьйш долчу ялтан хи эшаре терра, хи оьшуш хуьлу. Оцу ялта аре якъаяларе терра и дог дакъалуш а хуьлу. ТӀаккха оцу дега кхача, оцу дегана луш долу хи хӀун ду аьлча, и дог Дела хьахаваре, Дела дагахь латтаваре, оцу дагана оьшуш ду, арена оьшуш долчу хине терра, кхин чӀагӀделла хила долу тӀулгаш, уьш чӀагӀделча, иштта дог чӀагӀлуш долу дела. Бусалба стаг, адам даима, даима ша вехачу хенахь го баьккхина дуьненан хӀуманаш ду цунна, го баьккхина Делан некъера дӀахьовзош долу хӀуманаш ду. Оцу бусалба стаг, оцу адам шен дегӀ а ма ду Дела хьахавар тӀера, и дегӀ, и адам, и са дӀадаккха гӀерташ. «إن النفس لأمارة بالسوء». Веза хила волчу Дала ша ма боху шен Къуръан чохь: «إن النفس لأمارة بالسوء». Хьан дегӀ а вониг де бохуш омра деш ду хьуна хьоьга боху. И адам, и бусалба стаг го баьккхина цуьнан мостагӀий бу. И шен дегӀ а ду цуьнан мостагӀа. МостагӀа боху хӀун ду? Хьан Далла тӀебоьдуш болу некъа тӀера дӀахьовзош ду хьуна дерриге а хьуна мостагӀа ду. И мостагӀа ду бохург цаьрца уьш, цара дов леладе бохург дац, и цаьрца тӀом бе бохург дац иза. Далла тӀебоьдуш болчу новкъа тӀера хьо дӀахьовзош долу хӀума дерриге а хьан мостагӀа ду. Хьан дегӀ а хьан мостагӀа ду хьуна боху, и дегӀ а ду хьоьга гӀона санна омра деш. «إن النفس لأمارة بالسوء». Дала, и адам ша кхоьллина хиларе терра, и дегӀ ша кхоьллина хиларе терра, шена и довзаш хиларе терра, хьан дегӀ а ду хьуна боху, «لأمارة بالسوء», гӀониг де бохуш. ТӀаккха оцу вониг де бохуш, и ша деш хилча, го баьккхина цунна Ӏеса хӀума а хилча, го баьккхина цунна дуьненан хӀума а хилча, самукъадолу хӀума а хилча, го баьккхина цунна шайтӀано хаза деш долу хӀума а хилча, иза ягӀа галдалаза ца доьсу. ТӀаккха и го баьккхина долчу оцу дуьненан хӀумашех, оцу дегӀан мостагӀашех, и дегӀ ша шен санна мостагӀа долуш долу и дегӀ, цунна оьшуш дерг хӀун ду? Оцу го баьккхина долчу мостагӀех и дегӀ ларден дерг. И дегӀ, и са шен дегӀан гӀонах ларден дерг хӀун ду аьлча, Дела хьехавар ду, и Дела дуккха а хьехавар ду. ХӀунда аьлча и Дела хьехавар Далла Ӏибадат ду. И Дела хьехавар и дегнаш цӀандеш ду, и дегнаш лардеш ду и Дела хьехавар, и дегнаш Ӏалашдеш а ду. Веза хилла волчу Дала массо а Ӏибадатан хан тоьхна. Уггар хьалха Ӏибадат хӀун ду? Уггар хьалхара Ӏибадат хӀун ду бусалба стага деш долу? Ламаз дар ду. Оцу ламазан Дала хан тоьхна. إن النفس لأمارة بالسوء. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ламаз дар ийман диллинчу нахана хан тоьхна ду, хан тоьхна бохург. Делкъа ламаз дуй ду, делкъа и малх нис юккъе хьалабаьлча, нис юкъара и жима дӀакерчинчул тӀаьхьа делкъа ламаз хан йолало. Юха малхбуза ламаз хан ю, юха маьркӀажа ламаз хан ю, юха Ӏуьйра ламаз хан ю, юха Ӏуьйра ламаз хан ю. И оцу пхеа ламазана хан Веза хилла волчу Дала билгалйина. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ламаз дар ийман диллинчу нахана хан тоьхна тӀедиллина ду. ТӀаккха и пхи ламаз Жабраил-малико дӀа а деана, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьалха а даьлла Жабраил-малико. Делкъа ламаз вай дийцина ду иза, хенан овлехь дина, цхьана дийнахь делкъа ламаз дийр дӀадолийна. И ламаз дар пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Маккахь а волуш тӀедиллина ду. И ламаз дар дозаллийна Веза хилла волчу Дала Шена герга а вигина, оцу Маккара Байтал-Макъдасе вигина, Байтал-Макъдасехьа кхиболу пайхамарийн синош цунна тӀаьхьа а гӀиттина, церна хьалха а ваьлла, жамаӀат ламаз а дина, пайхамар Веза хилла волчу Дала Шена герга а вигина, Шена гергахь хӀара пхи ламаз дуьххьара тӀедиллинарг, 50 ламаз хилла уьш. Делахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дай де бохуш, хӀора пайхамар Далла тӀе дай де мосазза олу, пхи ламаз тӀе дӀадоккхуш, пхи ламаз тӀе охьадалийна ду. И пхи ламаз 50 ламазан йолу ял ю и пхи ламаз дича. Ткъа и пхи ламаз да пайхамарна, пайхамар умматана Веза хилла волчу Дала Маккахь а волуш тӀедиллина ду. ТӀаккха пхи ламаз дан деза хьуна аьлча, мича хенахь дан деза аьлла, Жабраил-малико дӀа а деана, делкъа ламаз дина хенан овлехь, малхбуза ламаз дина, маьркӀажа ламаз дина, пхьуьйра ламаз дина, Ӏуьйра ламаз дина, хенан овлехь хан ма-хиллара. ШолгӀачу дийнахь делкъа ламаз дина Жабраил-малико, хан чекхъялале хенан эхарехь, малхбуза ламаз хенан эхарехь дина, маьркӀажаниг дина, пхьуьйраниг дина, Ӏуьйраниг дина. Ламаз хан хӀокху шина хенан юккъехь ю хьуна аьлла, Жабраил-малик дӀадахана. Иштта и ламаз дар Веза хилла волчу Дала фарз дина долу и ламаз шен хан йолуш ду. ШолгӀа долу Ӏибадат хӀун ду? Мархий бутт бу. Мархий бутт: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу и мархий бутт, беркате бутт бу, бакъонийн, харцонийн юкъакъастош бутт бу. И мархий бутт, оцу мархий батте ваьллачо, и мархий бутт кхобийла аьлла, и цхьа бутт билгалбина. Оцу баттахь фарз марха кхаба дезаш. ТӀаккха даьхни тӀера: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, ламаз делаш, даьхни тӀера закат лолаш аьлла, и закат билгалдина, мел дала деза, хьанна дала деза, мича хенахь дала деза, муьлха бараме кхаьчча дала деза. Иза фарз ду, цхьа хан ю цуьнан. Хьаьжза вахар, الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج. И хьаьж дар шен беттанашкахь деш ду иза, Зулхьиджат баттахь. Зулкъаъда баттахь дӀавахча, Зулхьиджат баттахь деш ду и хьаьж. И хьаьж деш йолу хан шен хан ю. Иштта и диъ фарз, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, шахӀадат фарзлонах а долуш, и пхи фарз Веза хилла волчу Дала цхьа хан тоьхна, хӀокху хенахь делахь аьлла, цхьа хан тоьхна билгалдина ду. Амма Дела хьахавар цуьнан хан тоьхна а яц. Дела хьехавелаш, и Дела адам сам долчу хенахь, адам лелаш долчу хенахь, адам мотт дӀалелош болчу хенахь, адам меженаш дӀалелош йолчу хенахь, оцу хенахь а даим Дела хьехор везаш ву. ХӀунда аьлча Веза хилла волчу Дала омра деш боху: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا». ХӀай иман диллина хилла болу нах, боху Веза хилла волчу Дала. ХӀай иман диллина нах, хӀай бусулба нах, хӀай пхи ламаз деш болу нах, хӀай Делах тешаш болу нах, къематдийнах тешаш болу нах, пайхамаршех тешаш болу нах, дика а, вон а шегара дуй хууш болчу нах, хууш болу нах, ша доссийна хилла долу шен къамелах тешаш хилла болу нах, хӀай маликашех тешаш хилла болу нах, иман диллина нах аьлча, и ялх хӀума а чудогӀуш ду-кх, и ялх хӀума чудеана а ца Ӏаш, ламазаш деш болу нах бу-кх и иман диллина нах. Иман диллина стаг Дала тӀедиллина фарз ца деш Ӏаш ма ваций. ХӀай иман диллина нах, боху Веза хилла волчу Дала: «اذكروا الله ذكرا كثيرا». ХӀай иман диллина нах, Дела хьехавелаш, боху. Дела хьехавелаш, ذكرا كثيرا, дуккха а хьехавелаш и Дела. Далла тасбихь делаш, Ӏуьйранна а, суьйранна а Дела хьехавелаш, боху. Ламаз де, боху. Ламаз шен хенахь деш ду, фарз ду иза. Марха а шарахь цхьана баттахь кхобуш ду, фарз марха. ТӀаккха хьаьж а шарахь цхьана хенахь воьдуш ву. Закат а даьхни тӀе шарахь цкъа доккхуш ду. ХӀоранна шен хан ю-кх Дала тӀедехкина хилла долу фарз шен. Ткъа Дела хьехавар цуьнан хан яа яц, цуьнан хан а даим ю. Даима Дела хьехавелаш. Дуккха а хьехавелаш. Цуьнан барам бан а бац, цуьнан хан егги а ю-кх, Дела хьехавар хан егги а ю. Ӏуьйранний, суьйранний Далла тасбихь делаш: «سبحان الله، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم», бахалаш. И дешнаш, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, къинхетаме хилла волчу Далла уггар дукха дезаш долу дешнаш, хӀун дешнаш ду аьлча, «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» алар Далла дукха дезаш долу ши дош ду и шиъ, боху. Маттан ала атта ду и ши дош, боху. Мизан-терзан тӀехь къематдийнахь чӀогӀа дазлур долуш ду и ши дош. ХӀун ши дош ду иза аьлча: «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم», бохуш долу. И ши дош къинхетаме хилла волчу Далла чӀогӀа дукха дезаш ши дош ду и шиъ, боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша дийци шуна, боху, шу Ӏамалш юкъехь уггар дика Ӏамал йийци ша шуна. Шу Ӏамалш юкъехь уггар цӀена Ӏамал йийци ша шуна. Шу Ӏамалш юкъехь къематдийнахь ялсаман чохь даржанашкахь шу лекхадоккхун долу Ӏамал йийци ша шуна. И Ӏамал хӀун Ӏамал ю аьлча, аша дешиш, детиш сагӀина даларал а, шу мостагӀчунна дуьхьал кхетта, цуьнца аша тӀом барал а, аша цунна дӀа а тухуш, цара шуна дӀа а тухуш, цул а еза Ӏамал йийци ша шуна, хӀай, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, асхьабашка аьлча, хӀун Ӏамал ю иза, оццул еза Ӏамал, хӀай Делан элча, йийцахьа тхуна аьлча. Пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «ذكر الله عز وجل», веза сийлахь волу Дела хьехавар. ТӀаккха ша хьехийна хилла болу нах: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Веза хилла волчу Дала боху, Ша хьехийна хилла болу стегарий, «والذاكرين الله كثيرا», Ша дукха хьехийна хилла болу стегарий, «والذاكرات», Ша дукха хьехийна хилла болу зударий, боху Веза хилла волчу Дала. Царна Ша «أعد الله لهم مغفرة», Веза хилла волчу Дала царна гечдина хьуна боху. Царна йоккха хилла йолу ял кечйина хьуна Веза хилла волчу Дала. Йоккха хилла йолу ял ялсамани ю. Ша дукха хьехийна болчарна, стегарш хьехийнехь а, зударш хьехийнехь а, Ша дукха хьехийначарна Ша гечдина хьуна боху, царна йоккха хилла йолу ял кечйина хьуна Ша. Йоккха хилла йолу ял ялсамани ю. Оцу ялсамани чохь а болчарна Веза хилла волу Дела гучувер волуш ву. И Дела гар, и Дела гучувалар, цул доккха хӀума дан а дац. И Дела реза хилар, цул доккха хӀума дан а дац. Дела оьгӀазвахарал, цул вон хӀума ца хиларе терра, Дела реза хиларал доккха хӀума дан а дац. «والرضوان من الله أكبر». Дела реза хилар, иза доккха ду хьуна боху, цул доккха хӀума дан а дац хьуна. Иштта и Дела ву хьехош. «ولذكر الله أكبر». Дела хьехавар доккха хӀума ду хьуна боху Веза хилла волчу Дала Ша Дела хьахавар. «فاذكروني أذكركم». Со хьехавайша боху, Ас хьехор ду шу. ТӀаккха и Дела хьехавар хӀокху дуьнен чохь Делах кхоьруш болчу нехан кхача бу иза. Совдегалло лелош болчеран са ю иза. Оцу Дела хьехавар дегний, и Дела хьехавар дегний кхача бу. ТӀаккха и Дела хьехавар оцу даг тӀера дӀадаьлча, и дегнаш ле, и дегнаш оцу кийрахь долу и дегнаш, вала а велла, каш чу дуьллуш долу и дегӀ санна, оцу адамийн кийранашкахь делла ду и дегнаш боху. ТӀаккха и адамийн кийранаш санна кошмаш ду уьш боху. И Дела хьехавар дуьнен чохь а адам декъал деш ду и боху. Эхартахь а адам декъал деш ду и боху. И Дела хьехавар бусалба стеган герз ду и. Оцу Дела хьехаварцанний бусалба стаг дуьнен чохь вехаш. И Дела хьехавар бусалба стеган малар ду иза, бусалба стеган кхача бу иза. И дӀахаьдчи, бусалба стаг леш ву. Леш бохург, и цуьнан чуьра са хьала ца даьлчи, и валар бохург, и галваьлла велахь, и дакъазаваьлла велахь, цунна Дела хьехавар даг чохь дацахь, тӀаккха и адам деллачу санна лоруш ду. Оцу Дела хьехаварцанний Дала Делан билгалонаш гучуйовлу. Оцу Дела хьехаварцанний бусалба стагана тӀебеана болу баланаш, сингаттамаш, Веза хилла волчу Дала и сингаттамаш, ша тӀебоссийна хилла болу бала, сингаттам лойту цуьнга, атта хуьлуьйту цуьнга. Оцу Дела хьехаварца Дела хьехош болчу нехан дегнаш хазло, нуьрцанний хазло и Дела хьехош болчу нехан дегнаш, меттанаш. Дела хьахош воцуш верг бӀаьрзий стаге тера ву. Матто, даго Дела ца хьахош верг толкха стаге тера ву. Дела ца хьахош верг шен чохь са доцуш долчу чолкха куьйге тера ду. Дела хьехош лоцуш долу дог, Дела хьехош боцуш болу мотт, са ца гуш болу бӀаьргашка тера бу. Дела хьехавар, иза Дела везар билгало ю иза, Делах кхерар билгало ю иза. Дела хьехош волу верг иза, и кӀезиг хиларх дукхачу наха ницкъ бийр бац цунна. И гӀийла хиларх а тоьллачу наха ницкъ бийр бац цунна. Дела хьехавар иза хьайлан, Веза хилла волчу Дала хьайлан некъ ю иза. Веза хилла волчу Дала шений, шен лайний юккъехь йолу некъ хьайоьллуш ю. И дӀакъовлуш верг Делан лай ву. Оцу Дала, Веза хилла волчу Дала шен лайний, шений юккъехь некъ хьайоьллу. И Дела, лай Дела хьехош мел ву, и неӀ хьайиллина хуьлуш ю, и дӀакъовлуш верг Дела лай ву, Дела хьахочун и сацамо сецнехь, и неӀ дӀакъовлуш ю. Хьасанул Басрис, Дела реза хила цунна, аьлла: Аша кхаа хӀуманах шу самукъадолуш шу дацахь, шайн дегнаш дӀакъовладелла дуй, шайн дегнаш догӀанаш тоьхна дуй, я шайн дегнаш делла дуй хаалаш, аьлла цо. Ламаз дечу хенахь, оцу ламаза тӀехь самукъадолуш шу дацахь, Дела хьехочу хенахь шу самукъадолуш дацахь, Къуръан доьшучу хенахь шу самукъадолуш дацахь, тӀаккха шуна хаалаш, боху, шу дегнаш догӀанаш тоьхна дӀакъовладелла ду шуна. Нагахь санна ламаз дечу хенахь сиха тӀе даа а дина вала а ваьлла, вала лууш велахь, и ламаз дегӀан хала делахь, и дегӀан дазделла, и хала деш делахь, Дела хьахош нахана юкъахь охьахиънехь, эцарна юкъера хьала а ваьлла, дӀаваха лууш велахь, Къуръан доьшучу хенахь Къуръан новкъа делахь, Къуръан эрна гӀовгӀа цунна хетахь, тӀаккха шу дегнаш дакъаделла ду шуна, шу дегнаш догӀанаш тоьхна хилар хаалаш, боху Хьасанул Басрис. Адамо деш долу къинош, кегий къинош делахь а, даккхий къинош делахь а, боху, адам и къинош дийр дац, боху, Дела хьехор дагара дӀадаьллачул тӀаьхьа бен. И Дела хьехор ду хьуна, боху, и адам хьалхадоккхуш. Нагахь санна адамо къинош деш делахь, кегий къинош хуьлу уьш, я даккхий къинош хуьлу уьш. Кегий къиношна-м хӀора деш долчу ламазо и кегий къинош дӀадохуш ду. Шен хенан деш долчу ламазо кегий къинош дӀадохуш ду. ТӀаккха хӀора пӀераскан дийнахь рузбанаш, шен хенан рузба лардаро кегий къинош дӀадохуш ду. Шина мархий бутт юккъехь долу къинош шина мархий бутто дӀадохуш ду. Даккхий къинош Деле гечдар деха дезаш, тоба дан дезаш, дохко вала везаш. Нагахь санна и хьакъ Даллий, адаманий юккъехь долу хьакъ ду, адамашна шайна юккъехь долу хьакъ ду. Веза хила волчу Дала шений, шен лайний юккъехь долчу хьакъана гечдеш ду, адамашна юккъехь долчу хьакъана веза хила волчу Дала и адам вукху адаме ша шена къинтӀера даккха боху дуй. ТӀаккха веза хила волчу Дала даккхий къинош тоба дича гечдеш ду, кегийчу къинош адамо хӀора деш долчу, шен хенахь деш долчу ламазо кегий къинош дӀадохуш ду, хӀунда аьлча ламазо, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء وعن المنكر, ламазо вочух нехӀ до, вочух юха туху. ТӀаккха и Дела хьехаворо, и Дела хьехош цуьнан дог дацахь, и Дела хьахорах цуьнан дог галдаьлла делахь, я гӀофал хилла делахь, я Дела хьахорах и вицвеллачул тӀаьхьа бен, Дела хьахоза цунна хан яьллачул тӀаьхьа бен, тӀаккха бен оцу адамо и къинош деш дац боху. Кегий къинош уьш делахь а, даккхий къинош уьш деш делахь а, нагахь санна и адам мотт а, адам дог а Дела хьехор тӀехь даим иза делахь а, цо къинош дойла яц боху. ХӀунда аьлча веза хила волчу Дала боху: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Тхо хьахадарх гена хан яьлла волу стаг боху, оцунна тӀе шайтӀа тасало боху. Оцу и шайтӀа хуьлу боху цуьнан накъост. Дела хьахош воцучу стеган накъост шайтӀа хуьлу. Вай къамел дӀадолалуш элира, адам шен дегӀ لأمارة بالسوء، إن النفس لأمارة بالسوء. Адам дегӀ вониг де аьлла, адамо дегӀо бохуш ду иза адамо. Юха шайтӀано кхин а гӀо до цунна. И адам дегӀий, шайтӀий ши доттагӀа ду боху. Оцу адамой, адам дегӀо, адам дегӀой, шайтӀаной бохуш дерг даим цхьатера хуьлуш ду, оцу шинна бохуш дерг ма делахь аьлла, цхьа байт олуш волчо аьлла. Иштта, веза хила волчу Дала шен Къуръан чохь боху, ша хьехоза хан яьлла волчу стагана шайтӀа тӀе тасало боху, и шайтӀа хуьлу цуьнан доттагӀа, и шайтӀа хуьлу цуьнан накъост. ТӀаккха оцу шайтӀано де аьлларг до оцу дегӀо. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шайтӀа боху чӀогӀа ирча, чӀогӀа гӀо олу йолуш, гӀо, и адам ца дезар долуш, и адам санна чӀогӀа гома ду и шайтӀа боху. И адам боху, Дела хьахор цуьнан даг чуьра дӀадаьлча, Дела хьахор цуьнан матта тӀера дӀадаьлча, и шайтӀа тӀекхета цунах боху, шайтӀа тасало цунах боху. ТӀаккха и шайтӀа тасаделла хуьлу цунах, шайтӀан гӀорчӀара хьалаьцна хуьлу иза Дела хьахорца хан яьлча. ТӀаккха я бусалба нахана юкъахь нисвелла хуьлу иза, я бусалба наха Къуръан доьшучуьнга нисвелла хуьлу иза, я бусалба наха ламаз дечуьнга, Дела хьахочуьнга иза кхаьччул тӀаьхьа, и меттехь цо Дела хьахийча, оцу шайтӀан адам хьаха, адам хӀу кхета. ТӀаккха и шайтӀанашна юкъехьа хӀинца иштта жиний хӀу кхетта ву олу, вай галваьллачух жиний хӀу кхетта ву олу. ТӀаккха жинашна юкъехь, шайтӀанашна юкъехьа адам хӀу кхетта ву аьлла, царна юкъехьа а ду боху. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ийман диллина хилла болу нах буьйцучу меттехьа, Веза хилла волчу Дала боху, ийман диллинарш муьлш бу аьлча, уьш бу хьуна уьш боху, шайн дегнашна тема хуьлуш, Дела хьахочу меттехь шайн деган тема хуьлуш. Дела хьахочу меттехь-м адам дегнашна тема иштта а хуьлуш ма буй, боху Веза хилла волчу Дала Ша, бусалба стагана Дела хьахочу меттехь цуьнан деган тема хуьлуш бацахьа, цуьнан дог мугӀар таьӀина ду, я делла ду цуьнан дог, я Дела хьахочуьнгара галдаьлла цомгуш ду цуьнан дог. Веза хилла волчу Дала боху, Ша дукха хьехаве боху, хӀунда аьлча Ша хьехийнарг Ша хьехор ву боху. Ша цхьана тобанна юккъехь хьахавахь, и тобанна юккъехь хьахор ву аса Ша хьахийнарг. Ша хьахийначо Ша волчохь Ша хьахавахьа, Ша волчу Ша и хьахор ву. Ша Шеца дика хӀума мотталаш боху Веза хилла волчу Дала, Со Сайн лайна Ша Шеца хӀума моттар хир ву боху. Сан лайно Со хьахавахь, Ас и хьахор ву. Сан лайно Ша волчу меттехь Ша хьахавахь, Ша волчохь Ша и хьахор ву. Сан лайно цхьана тобанна юккъехьа Ша хьахавахь, цуьнан тобанал дикачу тобанна юккъехьа хьахор ву Ша боху Веза хилла волчу Дала. Иза Бухари, Муслима а шена хьадисашкахь сахьихь хьадис ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, йоӀ ФатӀимат, цуьнан девешин кӀант Ӏела, чӀогӀа иштта цхьа хала зама еана цаьрга. Вай хала зама еанчу хенахь чӀогӀа иштта белхаца а, леларца а чӀогӀа хала дара шайна, иштта гӀуллакх, чохь гӀуллакх дан иштта, цхьа гӀуллакх дан накъост лахьара аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, йоӀа ФатӀимат шен дега, Мухьаммад пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, иштта чӀогӀа хала доккхуш дара шаьш, иштта гӀончаш эшара шайна аьлла, и шега дега аьлча, ша цул гӀолийнарг дийци хьуна аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен йоӀига а, шен девешин кӀант Ӏелига а, цул гӀолийнарг дийци ша шуна аьлла, дийца. Шаьш шиъ Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа метта шаьш дӀатаьӀначу хенахь, садаӀачу хенахьа, СубхьаналлахӀ алалаш 33-за, 33-за СубхьаналлахӀ алалаш, 33-за АлхьамдулиллахӀ алалаш, 34-за АллахӀу акбар алалаш. Иза матта цӀанъе дӀаолуш дерг 100 бен дацахь а, мизан-терза тӀехь 1000 долуш санна ду шуна аьлла, элира пайхамаре, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уггар шена езаш йолу шен йоӀе, цуьнгахь иштта хала йолчу хенахь, цунна накъост оьшучу хенахь, и накъост хьуна валарал а, и дешнаш ахь алар гӀоле ду хьуна аьлла, шен йоӀе элира цо, шен йоӀ яханчу шен девешин кӀанте Ӏелига а элира цо. Ӏелас боху, Дела реза хуьлда цунна. И шена пайхамарера и хезначул тӀаьхьа и дешнаш, ша цкъа а и алаза цхьа а буьйса яьлла яц, цхьа а буьйса, цхьана а буьйсана ша дӀавижина вац боху, и дешнаш ца олуш. СубхьаналлахӀ 33-за, валхьамдулиллахӀ 33-за, АллахӀу акбар 34-за, 100-за хуьлу иза матта цӀанъе дӀаолуш. Мизан-терза тӀехь 1000 санна хуьлу иза, 1000 аьлча санна. Ийман диллина хилла болу нах, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Веза хилла волчу Дала боху, ийман диллина нах буьйцучу меттехь, уьш бу уьш боху, ийман диллина хилла болу нах, Дела хьахорца шайн дегнашна тема хуьлуш, Дела хьахорца шайн дег самукъадолуш, Дела хьахорца-м ийман диллинчу нехан дегнашна тема хир бу боху Веза хилла волчу Дала Ша. Дела хьахор, иза Делан цӀерцанний, Делан дуккха а йолуш йолу цӀерцанний, ламаз дар а Дела хьахор ду, тӀаккха марха кхабар а Дела хьахор ду, иза а фарз Дала тӀедожийна ду. СубхьаналлахӀ бахар, валхьамдулиллахӀ бахар, Аллаху акбар бахар, астагӀфируллахӀ бахар, Къуръан дешар, Дела дагахь латтавар, тӀаккха Делан ниӀматашийн ойла яр, Дала дина долчу диканна хастам бар, шукур дар, дерриге иза Дела хьахор чу догӀуш ду. Дела хьахораш юкъахь уггар доккханиг Аллаху акбар. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уггар хьалха диссинчу аяташех ду. Пайхамарна тӀе, Делан салам хуьлда цунна, «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ» аьлла, и аят, сурат доьссинчул тӀаьхьа, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена тӀе хӀума а хьарчийна, кхоьруш, иштта хорша еана Ӏаш пайхамар волчу хенахь, Веза хилла волчу Дала кхин а Къуръан аят доссийра: «Я айюхал муддассир, къум фа анзир, ва раббака фа каббир». ХӀай дӀахьаьрчина Ӏаш верг, дӀакъовлавелла Ӏаш верг, хьалагӀатта, хьайн нахе кхерам ло. Кхерам хӀун аьлла луш бу цаьрга? ЖӀарашна гӀуллакх деш бу уьш, Делаца накъост веш бу уьш, Дела цхьаъ веш бац уьш. ЖӀарашна гӀуллакх ма де, Дела цхьаъ ве, жӀарашна гӀуллакх дар аша диц ца дитахь, Делан оьгӀазло хир ю шуна, Делан оьгӀазло хилларг Дала жоьжахати чу вохуьйтуш ву шуна, алий, хьайн нахана кхерам ло. «Ва раббака фа каббир», хьайн Дела воккхаве, «Аллаху акбар» баха аьлла, и меттехьа Дала «Аллаху акбар» баха аьлла тӀедожийра цунна. Дела воккха ву, Делал доккха хӀума дан а дац, Дела сийлахь ву аьлла, и «Аллаху акбар» баха аьлла Дала тӀедожийра пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна. Веза хилла волчу Дала боху: «Я айюхаллазина аману, ла тулхикум амвалукум ва ла авладукум Ӏан зикриллахи, ва ман яфӀал залика фа улаика хумул хасирун». ХӀай иман диллина хилла болу нах, боху Веза хилла волчу Дала, шу дӀа ма хьовзадойла шу даьхнино, шу даьхнино шу дӀа ма хьовзадойла, шу доьзало шу дӀа ма хьовзадойла Дела хьахорах. Шу даьхни хьалха а даьккхина, шу доьзал хьалха а баьккхина, Дела хьахор кӀел ма дуьтийла аша. Нагахь санна шайн даьхни, шайн дуьненан даьхни, шайн дуьненан доьзалла аша хьалха а баьккхина, Дела хьахор аша кӀел дитахь, боху, тӀаккха шу дакъаза дойла ду шуна, боху. Дела хьахор хьалха даккхалаш, шайн даьхнелла а, шайн доьзалалла а Дела хьахор хьалха даккхалаш. Шайн даьхни, доьзал хьалха а теттина, ламаз хан тӀехӀоьттинчу хенахь ламаз ца деш ма Ӏелаш. ТӀаккха иза хӀетте-ветте а фарз долуш долу хӀума, иза хӀетте-ветте а бусалба стаг ца лелийча ца волуш ву, бусалба стагана Дала ша фарз дина долу хӀума лелийна а ца Ӏаш, суннат лелош волу стаг, цо суннат алсам леларе даре терра, шена и дукха везаш ву боху. «واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين». Веза хилла волчу Дала боху, хьайн Дела хьехавелахь хьан хьо волчу хенахь, хьасталой, кӀеда, чӀогӀа милла Ӏуьйранна а, суьйранна а и Дела хьахорах гӀофал ма хилалахь, Дела хьахор дӀа а таттий, кхидолу хӀумаш хьалха ма дахалаш. Хьалха ма даккхалахь, боху Веза хилла волчу Дала. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьана дийнахь ларлолаш, ларлолаш аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамаран асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, хьаннах лардала дезаш ду тхо, мила мостагӀа ву, мостагӀа ву тӀе гергахь веана, мостагӀа ву тхуна, хьаннах лардала дезаш ду тхо, мостагӀчо лардала дезаш дуй тхо?» аьлча, пайхамаран асхьабаша аьлча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира: «ХӀан-хӀа, жоьжахатех ларлолаш», элира. Жоьжахатех муха лардала деза тхо аьлча, аша алалаш: «СубхьаналлахӀ» бахалаш, «АлхьамдулиллахӀ» бахалаш, «Ла илахӀа иллаллахӀ» бахалаш, «Аллаху акбар» бахалаш. И дешнаш ду хьуна къематдийнахь ша баьхнарг хьалхавоккхур волуш. И дешнаш ду хьуна ша баьхначунна хьалха дойла, хьадогӀур долуш къематдийнахь. Дела хьехавар цӀеначу дага тӀера. Дела хьехош волу стаг, Дела дагахь латтош ву, Дела дагахь латтош волу стаг Дала дагахь латтош ву. ТӀаккха ша хьехаве боху Веза хилла волчу Дала. Ша хьехаварна хан а, егги хан ю шуна боху, хӀокху хенахь аьлла, я доза а ца тоьхна, я хӀокху хенахь хьехаве аьлла, барам а ца тоьхна Веза хилла волчу Дала. Ша шаьш сема долчу хенахь ша хьехавелаш. Ша хьехавочуьра аша юкъа хан йолийча, и меттехь шайтӀа герга хуьлу шуна. ШайтӀа герга хилча, цо хьан дегӀ цанний, хьан дегӀ цуьнан накъост ду боху, оцу дегӀ цанний Дела хьехаварх галвоккху боху. ТӀаккха Веза хилла волчу Далла дезаш дерг ша хьехавар, ша дагахь латтавар, ша хьехош верг, ша дагахь латтош верг, иза Далла Ӏеса хуьлуш вац, Дела хьехош верг, Дела дагахь латтош верг, иза Делан омран тӀехь сецца а хуьлуш ву иза, Дала нехь динчух генаваьлла а хуьлуш ву иза. Ай Дела, хьо хьехавар ло ахь тхуна, хьо дагахь латтавар ло ахь тхуна, хьайна шукар дар ло ахь тхуна, хьайна хастам бар ло ахь тхуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة. اللهم صل على محمد الذي وعدته إنك لا تخلف.